tabang si ampo bare lah tak sisi di ujung paranginan. Usah disasa, usahlah diupe, ketika susah badan tak buat. Bapasan mandeka denai, jika tidak nak oi usahlah baik bo nan kandung kalah tak dipinggang, beban sai badan urang lengahkan. Untuk apa dan diupe cara co koban sai bana dena indah minta samantang sana ala kayo ko mangece sasuko hati awak dengan dalam iyo tak bagalambang dengan nangka iyo tak baria sakit hidup indah dan tak gampang kanan kuasa denai meminta. Jika tidak nak oi usahlah baik bo nan kandung kalah tak dipinggang, beban sai badan urang lengahkan. Untuk apa dan diupe cara co koban sai bana dena indah minta samantang sana ala kayo ko mangece sasuko hati awak dengan dalam iyo tak bagalambang dengan nangka iyo tak baria sakit hidup indah dan tak gampang kanan kuasa denai meminta dengan dalam iyo tak bagalambang dengan nangka iyo tak baria sakit hidup
dinai